dengan masyarakat Indonesia. Dan ini betul-betul harus diluruskan. Yang kedua, tentu Pak JK dalam posisi tidak ingin seolah-olah dia ada masalah dengan Pak Jokowi yang sebenarnya adalah kolega dekat dan pernah bersama-sama di pemerintahan. Dia seorang Pak Jilingan yang ingin menjadi kontroversi. Nah, ini akan sangat buruk bagi masyarakat kita karena mengganggu harmoni koalisi sosial. Itu ini harganya sangat mahal. Karena itu Pak JK dalam posisi bagaimana menjernihkan, membersihkan namanya dan memberi edukasi kepada publik. Baik, Pak Hussein, berarti artinya proses hukum tetap berjalan meskipun dari pihak Rismon mengatakan bahwa atau EA atau Rismon sendiri juga membantah mediasi. Iya, tetap akan dilanjutkan. Itu masalahnya ada antara masalah Rismon membantah dengan posisi Pak JK ingin mengklirkan hubungan sosialnya keluarganya dengan Pak Jokowi itu hal yang berbeda. Yang ketiga bahwa konten ini kan tidak serta-merta atau ujuk-ujuk muncul di sosmed. Itu ada yang posting, ada yang produksi. Ini siapa nih? Saya mau tanya, Bang, kapan ada terakhir komunikasi dengan Pak Jokowi? Bagaimana pendapat Pak Jokowi? Ada nama Pak JK terseret-seret ini? Jadi kemarin alhamdulillah kita menghadiri bersama-sama teman-teman YouTuber Nusantara dalam rangka ulang tahun yang pertama yang juga mengundang Bapak Insinyur Joko Widodo. Nah, bahwa kemudian ada hubungan baik antara Pak JK dan Bapak Insinyur Joko Widodo yang tidak bisa dipungkiri bahwa memang dulu Pak Yusuf Kalla, saya nggak mau menyebut inisial, Pak Yusuf Kalla benar-benar adalah wakil presiden di Republik Indonesia. Nah, terkait persoalan apa yang komentar Bapak no komen. Karena kenapa Bapak tidak mau berpolemik dalam hal-hal yang remeh-temeh. Artinya ya kita belum tahu kepastiannya bahwa betulkah Bapak Yusuf Kalla terlibat secara langsung atau tidak langsung. Tapi kemudian ini siapa yang menyebarkan, siapa yang membuat, nah ini harus mempertanggungjawab